vazifemi yerine getiremediğim için sonsuza dek acı çekecektim cennette. Sultan Alaaddin'in casusu kaçtı. Onun yalnız olmadığını, etrafımızın hainlerle dolu olduğunu da görmüş olduk. Yüzlerini görebildiniz mi? Ben göremedim. Yüzlerini değil ama marifetlerini gördük. O bile hatırı sayılır bir kazanç bizim için. Ama şövalye kaçtı. Merak etmeyin. Onu vurdum. Yediğim okla yaşaması imkansız. Sen benim meleğimsin Mariye. İyi misin benim? İyiyim Turgut, iyiyim. Tristan denilen iblis. Bunu fena ezmiş beyim. Onun marifeti değil Turgut. Ona merasim töreni düzenlemek kalmış. Casustan tüm bilgileri aldılarsa biz de açığa çıkmış olabiliriz beyim. O casuslar kolay lokma değildir. Yutmaya çalışanın boğazında kalır. Ötmediği için bu hale getirmişler. Yani bizim sırrımız hala sırdır. Eyvallah beyim. Hadi bismillah.
aslanları. Dün gece beyimize, babamızın ulusuna, bunun biricik evlatlarına haince saldıran bu deyyus gerektiği şekilde hak ettiğini bulmuştur. Çavdar Bey'imiz, babamız soylansın. Babamız soylansın. Bunun bereketi artsın diye canla başla mücadele ederken bu it bunu sırtından hançerlemeye çalışmıştır. Her kim Çavdar Bey'imizin otağına saldırırsa ölümü korkunç olacaktır. Çavdar Bey'imizin otağına saldıran bu it ibret-i alem için burada asılı kalacaktır. Babamıza düşmanlık eden onun gözlerinde kaderini görecektir. Ha! Ha! Bozkır'ın dehlizlerinde çakallar bana pusu kurduğu vakit yüreğini vermişti. Ulu çınarların gölgesinde kan kardeş olmaya and içmiştik. Nice cenkte Azrail'le boğuştum. Avradımı, evlatlarımı ona emanet edip akınlara gittim. Bana bu ihaneti nasıl yaparım? Ellerini getir baba. İnsanoğlu çiğ süt yemiş derler. Yer yarılsa gök çökseydi de bu geceyi yaşamasaydım. Şu az kadar ihanet tüm hayatımı elimden aldı kızım. Toptamış bu saldırıyı bir gaye uğruna yapmıştır baba. O hedefinin ne olduğunu ortaya çıkarmalıyız. Onu anlamak için canımı bile verirdim benim yiğit kızım. Canımı. O cesedi ortada bulmasaydın keşke beyim. Bey dediğin bir taşla 3 kuş vurmasını bilecek. Toktamış'ın ölümüyle baş kaldıracaklar. Şimdi babam da bu öyle yemesini bilecek. Kendinden ve benden başka hiç kimseye güvenmeyecek. Simon bir gün sırrını ifşa ederse O vakit onu da Azrail'le tanıştırmasını biliriz. Çolpanım, sen bunları niye dert edersin? sen varken kapıma dert mi dayanır Ural'ım? Sadece içimde bir ses o ceset ortada kalmamalıydı der. Sana vesvese veren o kör iblise söyle. Kalan gözünü de almasını bilirim. Kilimler ne alemde? Senin için en iyi kilimleri, en âlâ halılara yüklettim. O Venedikli keferelere öyle bir oyun edeceğim ki gık demeden altın kesirlerine avucuma bırakacaklar. Akşam da babamın ellerine tek tek sayacağım altınları.
yapacaklarım vardı. Şimdi yarın dua edeyim. Baba. Ben senden destur almadan Aliyar abimi obaya çağırdım. Nicedir hasrettim. Anan gibisin aslan. Oyun kurma peşindesin. Aliyar abime obanın ihtiyacı var. Ali arayayım diye savaşçılığını yitirmiş bir Tatar'dır kızım. Kalem tutan el pusat tutmazmış derler. Kilimler hazır mı? Hazırdır beyim. Çolpan Hatun hepsini hazır etti. Aslan seninle gelecek. Çolpan Hatun yardımcı olacaktı beyim. Caner Bey'imi duymaz mısın Ural'ım? Babam belli ki beni yanında görmek ister. Verecekler. Kilimler hakkında bir şey sorarlarsa. Aslan seninle olsun isterim. Ne de olsa bir hatun olarak kilimleri senden çok daha iyi tanır. Olmaz Atık Bey. Böyle olmaz. Ne zamandır nice zorluklara göğüs gerdik. Ertuğrul Bey'imizin sözünü buyruk bildik. Lakin Oğuz'un töresini unutmuştur. Haklı Bey doğru der beyim. Toy talebini reddetmekle ne olur? Beyimize canımız fedadır Artuk Bey. Lakin toy istemek beylerin en tabii hakkı olduğu gibi toy isteğini kabul etmek de Oba Bey'in vazifesidir. Ertuğrul Bey bizle birlikte töreyi de yok saymıştır. Ey kayının yiğit beyleri, boyumuzun uluları. Söyledikleriniz doğrudur. Doğrudur lakin bir de beni dinleyesiniz. Bilirim ki hepiniz ovanın iyiliğini düşünür, çocuklarınızın, çadırınızın akıbeti için kazanırsınız. Babamızın da zor günler geçirdiği hepimizin malumudur. Lakin Yüce Allah Kur'an'da o zorlukların ardında kolaylık vardır buyurmuşlardır. Rum diyarına yola çıktığımızdan beri dert ve darlık çekmediğimiz günümüz olmamıştır. Akıbetimiz böyle gideceğe benzer Ertuğrul Bey. Lakin bunun sorumlusu bizler değiliz. Bunu da böyle bilesin. Emir dövülmeden kılıç olmaz. O günlerde bizim pusat olma yolunda çektiğimiz çilelerdir. Lakin bilesiniz ki çilenin en büyüğünü çeken beyimizdir. Bizler çadırımızdaki sıkıntıya dayanamayıp nefsimize yenik düşerken o bütün obanın sıkıntısıyla karşı karşıyadır. Toy talebini reddetmesi de bu sıkıntının nedenle büyük olduğunu gösterir. Velhasıl kelam biliriz ki pusata er gerek. Ere devlet gerek. Devlete han gerek. Hana ise töre gerektir. Buyurur Artuk Bey. Töre devletin canıdır. Töresiz devlet cansız beden demektir. Nasıl ki bir devlet töresiz yaşayamıyorsa bir beylik nasıl yaşasın ha? Bilirsiniz ki yeri tutan dağdır. Ovayı tutan beydir. Onu da en iyi beyimiz bilir. Ertuğrul Bey'im tez vakitte toyu toplayıp üstüne düşeni yapacaktır inşallah.
Mesele kilimler değilmiş Ayva Hatun. Beyimizin toy yapmamasını içerlemişler. Kaya obasına kadar nasıl olmuş böyle? Bunlarla toy değil. Düğün bile yapılmaz. Abi. Şükürler olsun sağ salim dönebildiniz. Yol nasıl geçti? Bereketli geçsin derim. Kolay gelelim Hatun. Eyvallah beyim. Lakin yeteri kadar kilim toplayamadık. Gönlünü ferah tut. Ben boyumu tanırım. Ellerinde avuçlarında ne varsa getireceklerdir. Beyim, bilirsin ilk oğlumda sana hep inandık. Neyin varsa yoluna verdim. Yetim torunum elimizde kalan son kilim. Bu da sana feda olsun. Sağ ol Hatun. Kayı senin gibi şerefli hatunların omuzlarında yükselecektir. Ertuğrul Bey, bu artık senin de bizim de son şansımız. Eğer bu sefer de başaramazsan gayrı bizi bu topraklarda tutamazsın. Bilesin. Hamza, buyur beyim. Kilimleri toplayın. Emredersin beyim. Siz de benimle gelin. İstişare edeceğiz. Eyvallah beyim. Dün gece tapınak şövalyelerinin rezil olduğu gündür. Tuzağa düşürmeye çalıştığımız düşman oyunumuzu bozdu. Şimdi ne yapacağız efendim Sivan? Önce düşmanımızın kim olduğunu öğreneceğiz. Bu seferki düşmanımız bizim gibi. Sır vermez. İlk defa dişimize göre birilerini bulduk. Düşman sır verip sır vermez beyim. Beyim, bu sene de kısmetimize bu gelmiştir. Lakin sandığımız kadar zeki değiller. Ellerinden büyük bir balık kaçırdılar beyim. Suyun deli kanında değil, derinden gideninde boğulursun Turgut'um. Eyvallah Artuk Bey. Biz Noyan'la cenk ettik beyim. Onlar yarın hafif kalır. Noyan'ın kim olduğunu biliyorduk Turgut. Düşmanın bile yiğidi bir başkadır. Lakin bunlar tam namussuz. Nasıl tanıyacağız? Bir defa geldi. Bir daha gelecektir. O da bizim kim olduğumuzu merak ediyordur. Pazara giren herkes takip edilmeli. Kimin ne adım attığından haberimiz olacak. Çok para kazanan, durup dururken ticari faaliyet gösteren, cenk etme kabiliyeti olan herkesi yakından takip edeceksiniz. Müslümanları bana bırakın. Diğer milletler de bende. Burada özellikle Tristan'ı yem olarak kullanacağız. Mutlaka onu yakalamaya geleceklerdir. Elimizde sadece bir isim var. Vaftizci Yahya. Evvela o küre tacını ele geçirmeliyiz. O bize ona ulaştıracaktır. Onun için onurlu görevlendirirsin Turgut abi. Eyvallah beyim. Lakin Tristan'ı da yem olarak kullanıp bizi tuzağa çekmek isteyebilirler. Turgut kardeşe bak hele. Kafası zehir gibi mübarek.
sevmeyeceğini belli etmeden sadece bilgi toplamalı. Herkesi takip edeceğiz. Tacirleri, oraya girip çıkan müşterileri, ahaliyi, herkesi. Onlar da bizi takip edeceklerdir. Bakalım yolumuz nerede kesişecek? Şimdi kilimleri yükleyip yola koyulmanın vaktidir. Venedikliler bizi bekler. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Beyim, maazallah kilimleri satamazsak ahalinin umutları kırılacaktır beyim. Ne yapıp edip o kilimleri satacağım artık bey. Aksi takdirde obaya dönecek yüzüm olmaz. Eyvallah beyim. Beyim, bir de sizden Haça Turyan'ı dinlemenizi isteyeceğim. Hayrola? O bize Allah'ın bir lütfu olabilir. Gelsin o vakit. Buyur. Seni dinlerim. Ertuğrul Bey'im, daha önce de dediğim gibi bana yaptığın iyiliğin altında kalma. Artuk Bey'ime anlattım. Benim bir planım var. Bir tane nehrin tam başında bir top cam. Nehrin içinde Oski altın kaynar. Eğer Ertuğrul Bey'im bana gerekli aleti bedavada sağlarsan ben o altını çıkartırım. Nedir sana gereken? Uzun uçlar. Ondan sonra balyoz deleceğiz dahi. Elek. İyi vakit. İhtiyaçları neyse pazardan al. Kilimler ön tarafa yer. Venedikleri satınca taşıması kolay olsun. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दोस्तों क्या है, उम्मीद है कि आप सब खरीद होंगे। दोस्तों इंशाल्लाह आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरह जो होता है एजुकेशन ईमेल वो अपने मोबाइल या कंप्यूटर पे बना सकते हैं। ठीक है, उसके लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने इधर जाना है जी आउटलुक का आपने अकाउंट बनाना है। आउटलुक में आपने जाना है, आउटलुक साइन अप लिखना है गूगल पे। ठीक है, तो उसके साथ ही आपने एक और टैब खोल लेनी है जिसका नाम है जी SF कॉलेज। आपने सर्च कर लेना है ये भी गूगल पे। ठीक है, उसके बाद आपने एक और तीसरी टैब ओपन कर लेनी है। ठीक है, जल्दी जल्दी कर रहा हूँ ताकि टाइम वेस्ट ना हो। ठीक है, वो है जी फेक US एड्रेस, US एड्रेस। ठीक हो गया, सबसे पहले आपने साइन अप कर लेना है गूगल पे। ठीक है, क्रिएट अ माइक्रोसॉफ्ट, ये इधर आउटलुक फ्री पर्सनल में ईमेल है कंप्यूटर माइक्रोसॉफ्ट, इसके ऊपर आपने क्लिक कर लेना है। और साथ ही आपने ये पहला जो है US एड्रेस एड्रेस के ऊपर क्लिक कर देना है। और इधर आपने SF कॉलेज में पहला जो लिंक है इसको ओपन कर लेना है। ठीक है, आपने तीनों वेबसाइट्स कर लेनी है ओपन। तो अभी हम देख लेते हैं जी। सबसे पहले तो आपने आउटलुक की जो साइट है इसके ऊपर आना है और क्रिएट फ्री अकाउंट पे क्लिक करना है। अभी हम देख लेते हैं जी। और साथ ही आपने ये जो SF कॉलेज है इसकी वेबसाइट पे आके इधर आपने ये जो अप्लाई SF लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक कर देना है, अप्लाई टू SF। और इधर माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में हम देख लेते हैं ये US जनरेटर भी, ये भी वेबसाइट ओपन होगी, इसको आपने ऐसे ही खोले रखना है। और इधर आप माइक्रोसॉफ्ट आ जाते हैं जी। तो आपने नीचे आना है और इधर लिखा हुआ है जी अप्लाई, आपने अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इधर आपने अपना न्यू ईमेल लिखना है, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं जिस तरह जी ABC 6667। तो
कुछ भी आप लिख दीजिए, मैं लिख देता हूँ अली अहमद 895। ठीक, उसके बाद आपने पासवर्ड लिखना है। ठीक है, आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है जी, ओके। उसके बाद आपने इधर नाम लिख देना है और फिर आपने इधर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। LVMY4WD LWPPYSPSL फिर होगा W5VSYKJ। ठीक है, ये अपना चीज़ें कर लेंगे तो उसके बाद अभी स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। तो इंशाल्लाह ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो आज के लिए इतना काफ़ी है क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। ठीक है, तो आप नेक्स्ट वीडियो देख लें।